Ta pasa un album, mo ki bai? Ta pasa un palku, mo ki bai? Pesoal, mo ki nhor sta? Tudu trankuilu? Na intro sa ta obi rapaz sen juiz y é des ki nu sta ben fala. Es tene novu projetu ki ta sai dia 13 di julhu. Es lansa un teaser ki ta ben tanbe ku un testimunhu di un mai ki perde se fidju y ki sa ta apela pa justisa dja faze alguns tenpu. Se nomi é Sandra, el é mai di Clayton. Clayton tinha sonhu di ser jugador ou tanbe studa na Coimbra. Nhos odja kuze ki si mai ta fala. E gostaba di bola, e gostaba di fazeba disportu. Se sonhu era studaba na skola di Coimbra. Faze nhas trabadju, N ka almusa, N deta riba sufá. Di la nha irmon txoma-m. Nha irmon txoma-m fla-m ma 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 karu da na biskiléta ku argen. N ben bai pa ospital pa bai djobe kenha. Kandu N txiga na ospital, N atxa ses tia, prima, tudu la, ki es bai kuza me N atxa la dja móre. I ati inda sa spera pa justisa faze algun kuza. I ti inda nada ka kontise, ten 9 mês. Ami ti inda N ka tive nada, ningen ka txiga na mi pa fla-m nada, nada ti inda. Pratikamenti nos kaza fitxa porta. Nha mai, nha mai duense, pamodi el ku nha mai es ka ta sparaba. É ka é fásil, N ka pensaba ma N ta interaba nha fidju. Es li foi primeru teaser di novu múzika di Rapaz Sem Juiz ki ta ser estreiadu dia 3 di julhu, ta ben ku nomi di Strada. Fika atentu y bo ki é fan, dexa na kumentáriu kuzê ki bu ta spera di es tema.